A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qad dakhala ibna Khalidin ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahuma, "La tay'asa minar rizqi ma tahahazat ru'usukuma. Fa innal insana taliduhu ummuhu ahmara, laisa alaihi kasyrun, summa yarzuquhullahu ta'ala." Bismillahirrahmanirrahim. Dan sungguh masuklah dua putra Khalid di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata ianya Rasulullah bagi keduanya, "La tay'asa minar rizqi, janganlah kamu berdua berputus asa daripada rizki. Ma tahazat ru'usukuma, selama bergerak-geraklah kepala dua kamu. Karena sesungguhnya manusia itu dilahirkan akan dia manusia oleh ibunya dalam keadaan merah. Laisa alaihi kasyrun, tidak adalah di atasnya manusia itu kulit. Summa yarzuquhullahu ta'ala, kemudian memberi rezeki akan dianya manusia oleh Allah Ta'ala." Jadi mantong pembicaraan jih, tema jih yaitu pengobatan rakus dan tamak. Sekaligus ubat atau kaifiat-kaifiat yang bisa menghasilkan qanaah. Jadi ubat untuk bisa menghasilkan qanaah, nyan ubat jih kombinasi daripada sabar, ilmu, dan amal. Beuna sabar, beuna ilmu, pengetahuan dan makrifah geutanyoe tentang hal rezeki, kemudian amal, yaitu na tindakan. Kumpulan jih na limong perkara. Yang pertama, yaitu amal, tindakan. Kemudian yang kedua, pada yang kedua, ka hana sambung lé, sebab ata ulang bacut. Yang pertama, yaitu amal. Kemudian kesederhanaan pada penghidupan. Kemudian lemah lembut pada perbelanjaan. Jadi, nyoe nyang geutanyoe baca nyoe adalah perkara itamong dalam perkara yang kedua. Putra perkara yang kedua, apabila, ya, geutanyoe berada dalam keadaan memadai, nyan bék tapeususah droe teuh apabila dalam keadaan nyoe geutanyoe sedang mencukupi. Nyan bék sagai-sagai tapeususah droe teuh untuk masa yang akan datang. Nah, nyan teumasok peue kheun tindakan. Uroe nyoe geutanyoe teungoh mudah bacut. Ya. Na kifayah bak saat nyoe. Nyan bék tapeususah droe teuh. Tukeue. Cara jih ngon bék tapeususah droe, bék tapeususah droe teuh, yaitu angan-angan geutanyoe bék panyang. Kemudian tayakini bahwa rezeki yang ditakdirkan untuk geutanyoe nyan hanjeuet han. Mesti trok bak geutanyoe. Walaupun geutanyoe hana rakus, ya, walaupun hana brat that bak tausaha, tetap rezeki nyan akan trok bak geutanyoe. Ya, sebagaimana dalam ayat, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nah. Jadi na riwayat, dua droe aneuk Khalid neutamong bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukheun oleh Rasulullah, ya, bak dua droe putra Khalid nyan, "La tai'asa minar rizqi." Janganlah kamu berputus asa daripada rezeki. "Ma tahat hazat ru'usukuma." Selama bergeraklah kepala dua kamu. Jadi, neupeugah lé Nabi, bék geutanyoe berputus asa daripada rezeki selama ulée geutanyoe mantong gerak-gerak. Ya. Ya, selama ulée geutanyoe nyan mantong gerak-gerak, ya, mantong meumet-met ulée teuh, ya, mantong ék tagerak ulée. Ya, nyan sagai-sagai bék tapeuputôh asa droe teuh daripada rezeki. Pakon, ya. "Fa innal insana talidu ummuhu ahmar." Manusia nyoe teupeulahé lé mak jameun lam keuadaan mirah, hana kulét. Ya. Ya, hana meukulét gob. Dudoe nyan manusia nyang lagée nyan keuadaan, lagée keuadaan nyan leumoh, ya, dudoe jih berkembang, nyan adalah deungon sabab rezeki nyang neubri lé Allah. Meunyoe watée lahé hana imé teupeu keunoe. Ya, bék la'an imé, droe mantong hana gét béreh. Hai meukulét gohlom na. Ya. Dudoe dengan sebab pemberian Allah Subhanahu wa Taala, maka manusianya rayeuk dan berkembang. Wa marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Ibni Mas'udin, dan lewatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan putra Mas'ud, dengan Ibnu Mas'ud. Wa huwa hazinun, padahal dianya Ibnu Mas'ud itu yang sedang gundah. Maka bersabda baginya Ibnu Mas'ud, "La tuksir hammaka, ma kuddira yakun, wa ma turzaku ya'tika." Jangan engkau perbanyak akan kesusahan engkau. Ma kuddira, bermula barang yang ditakdirkan akannya barang, itu pasti akan ada ia. Wa ma turzaku ya'tika, dan bermula barang-barang yang direzekikan akan kamu, niscaya datang ia akan kamu. Bék susah. Hai Ibnu Mas'ud, ya, bék le that neupeususah droe. Karena atra nyang ka lheueh neutakdirkan lé Allah Subhanahu wa Taala, nyan pasti akan na jih. Ya, yakun. Wa ma turzaku ya'tika. Atra nyang neubi rezeki lé Allah Subhanahu wa Taala nyan pasti akan datang, ya, terhadap kita. Ya, meunan. Hazin atra nyang ka lheueh teujadi. Ibnu Mas'ud dalam keadaan, ya, peue kheun, ya, bersedih, ya. Nah. Sedih nyan gara-gara atra ukeue. Gara-gara peue kheun ban pike keu ukeue, susah keu ukeue. Maka neupeugah lé Nabi, "La tuksir hammak." Bék jai that tapeususah droe. Bék teuga that taseungki. Eh? Ma qudira yakun. Atra nyang ka lheueh neutakdir, nyan pasti na. Meunyo hana neutakdir lé Allah, pasti hana. Adak tapula-pula pingkui, ulée jeuet keu aki, aki jeuet keu ulée. Hana malam, uroe sabe-sabe. Ya. Teutap hana jih meunyo kon atra nyang ka neutakdir. Meunyo ka neutakdir, nyan ka pasti na. Mungkin Nabi neudupu lam ibu até Ibnu Mas'ud, nyoe nyang ka u likot geuh nyoe, ukeue nyoe pih ban lom. Ya. Nyang ka u likot nyoe teungoh ueh. Ya. Nyoe ukeue nyoe pih ban lom teungoh. Ya. Jadi, bukan, jalani mantong, terima mantong. Ya. Meunyoe ham, nyan peue kheun susah keu atra ukeue. Meunyoe hazan, nyan susah karena atra nyang ka u likot. Nah, atau sedih ureueng. Nyan na lom beda bahasa jih. Hazan, huzun. Ya. Haznon ngon huznon, huznon. Meunyoe hazan nyan susah nyang sudah, peue kheun dilewati. Meunyoe huzun nyan susah nyang sedang menyelimuti. Ka. Nyang hana that gab bak até. Ya. Ya. Nyang kana na inoe até teudeungoe hadiah-hadiah, ka meuri hana that gab bak até ka. Ya. Nyang kenyang geutanyoe. Bék hana taturi droe teuh kan. Nyang kenyang geutanyoe. Ya. Kata Nabi, "Ma tahadzat ru'usukuma." Bék susah-susah keu rezeki, bék beutôi-beutôi susah keu rezeki. Selama ulée nyoe mantong bergoyang, jangan berputus asa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ala ayyuhan nas, ajmilu fi talab. Fa innahu laisa li 'abdin illa ma kutiba lahu. Wa lan yadhhaba 'abdun minad dunya hatta ya'tiyahu ma kutiba lahu minad dunya wa hiya raghimatun." Ketahui olehmu, wahai manusia, peuelok oleh kamu pada mencari harta. Elokkan olehmu pada mencari harta. Beugét mita harta. Ya, makna gét pu, jangan lakukan yang haram-haram. Ya, ya. Ya, bék icok nyang hareuem, bék peubuet buet hareuem bak mita rezeki. Rezeki beuhaleue, cara jih beuhaleue. Bék na keuzaliman. Fa innahu laisa li abdin, karena sesungguhnya hal wa syan tidak adalah bagi hamba kecuali itu barang yang dituliskan akannya barang bagi hamba. Beugét tamita rezeki, ya. Karena rezeki geutanyoe si atra nyang ka meutuléh, atra nyang ka geutakdirkan, nyang keu nyan rezeki. Tamita cara gét, nyan rezeki. Tamita cara hana gét, nyan cit. Ya, seandai jih watée hana gét, meuseu jih jai rezeki, nyan na laén bacut. Nyoe adak hana gét that bak tamita. Ya, dengan cara barangkapeue menghalalkan segala cara, tetap yang terjadi yang ka meutuléh. Yang hana meutuléh, hana terjadi, walau menghalalkan segala cara. Wala yadhhaba abdun, dan tidak akan, ya, pernah hilanglah hamba, dan tidak hilanglah hamba. Ya, nyan ngon lan. Ya, cit hana terjadi jua. Hana kejadian. Wala yadhhaba abdun. Dan tidak akan hilanglah hamba daripada dunia. Hatta ya'tihi, hatta ya'tiyahu ma kutiba lahu minad dunya. Sehingga didatangi akannya hamba oleh barang yang dituliskan akannya barang bagi hamba daripada dunia. Han maté hamba nyoe, hamba nyoe han ipeulikot donya meunyoe gohlom ipeuhabéh peue nyang ka meutuléh keu jih. Meunyoe gohlom habéh rezeki nyang ka neutakdirkan lé Allah Taala, nyan habéh. Peue keuh? Han maté ureuëng. Ka habéh atra nyang meutuléh, nyan baru maté. Bék tapiké untuk nyoe, hana tamita rezeki, bagah maté, meunyoe tamita untuk treb bacut udeb teuh. Ya? Meunyoe teuga tamita nyoe, na umu teuh kadang teumpat udeb 90 thon nyoe, hana tamita-mita, kadang 40 thon teuka. Ha, hana keujadian meunan. Ya. Habéh hana, habéh rezeki teuh. Ya, meunyoe mantong udeb. Meunyoe ureuëng mantong udeb, na habéh rezeki ka habéh. Maknanya ureuëng nyang ka maté nyan pih hana tinggai rezeki. Ka habéh-habéh mandum, hana tinggai lé. Ya. Oh, nyang geuwéb malaikat hana meurumpok lé meusineuk makanan. Ié hana meurumpok lé, lapa hana lé. Ya. Maté tu. Ka hana ureuëng maté gara deuk kan? Nyan bèk tuwoe-tuwoe teuh. Na ureuëng maté gara deuk? Hana. Nyoe ureuëng maté gara deuk, han ék tateumanom lam gampông. Hah? Han ék tateumanom. Salah-salah ureuëng kueh-kueh ureuëng gob nyang teulat iba sirap ka maté geuh nyan dong. Hah? Teulat iba sirap bak kueh ureuëng gob nyan. Ka deuk geuh deungon kueh-kueh ureuëng, ka deuk maté ju. Nyoe gara deuk maté kan? Meunyoe gara-gara deuk maté, asai ka na deuk, ka na maté. Nyan ingat beutôi. Oh, dipeugah man di Ethiopia jameun jai that ureuëng meuninggai gara deuk. Pane nyang gara deuk meuninggai? Gara habéh rezeki meuninggai. Keubukti jih peue? 10 thon deuk. 10 thon deuk baru maté, 7 thon deuk baru maté, 3 thon deuk baru maté. Nyang gara deuk maté kan bak uroe phon yuk. Uroe phon deuk maté yuk. Peue 10 thon tadi? Nah. Nyan bumpho. Dan sang-sang até peugah bak berita kan mati karena kelaparan. Ya, teuntang nyang hai keu dum ureuëng deuk nyang hana maté. Óh lheueh nyan dum ureuëng maté teungoh troe-troe tu. Ya? Ya. Teungoh-teungoh ceueng tu. Ya, ka maté. Nyan meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh nyoe ka maté lam keuadaan troe tu. Beungoh phon-phon lontong. Ha, kan? Poh 8 pajoh bu. Ha, lheueh nyan poh 1, poh 1:30 pajoh bu. Ha, lheueh nyan seupôt pajoh bu. Ha, nyan poh 10 na keunong Indomie dah. Poh 4 beungoh maté. Na deuk? Hana kan? Ha. "Walan yadhhaba abdun minad dunya hatta ya'tiyahu ma kutiba lahu minad dunya." Meunyoe gohlom ipeuhabéh dunia yang ditakdirkan bagi manusia nyan, tidak akan pernah mati. Kiban? Rezeki, rezeki hareuem. Rezeki dua macam, na haleue, na hareuem. Nyoe. Ya, rezeki nyan peue kheun hareuem. Bak geumita rezeki hareuem nyan, gobnyan na latar belakang jih. Pakon gobnyan geumita rezeki hareuem? Karena latar belakang gobnyan di. Ya. Karena hana yö keu Allah, hana ileumèe segala macam. Ya. Maka geumita rezeki bak nyang hareuem. Padahai teugeumeu'en judi nyan hana cit rezeki. Nyang na peuhabéh-habéh rezeki. Ya. Nyang meuteuk geulantoe geuduek bak lapak judi nyan meuteuk. Geujak cincah. Karena di 100 ribèe. Geuduek inan bak lapak judi, kadang 1 juta habéh. Alasan sagai mangat peugah tentang rezeki gobnyan geutakdirkan lé Allah Taala bak judi. Tapi geudin takdirkan rezeki bak judi, mampu Allah Taala rida terhadap rezeki judi nyan atau rezeki hareuem? Hana rida. Hana mulazamah antara takdir dengan rida. Yang ditakdirkan boleh jadi rida, boleh jadi tidak diridai. Ya, meunan. Wahiya raghimatun, dan bermula dianya dunia itu yang memaksa. Jadi nyang keubeh buet, nyang na bak geutanyoe, nyang tamiliki dan nyang akan tamiliki, nyan keuh ma kutiba lahu. Atra nyang meutuléh. Meunyoe hana meutuléh, adak barangkaban teutap hana. Ya. Cuman dunia nyan dipaksa geutanyoe untuk mencari atau untuk, peue kheun, berusaha sampai trok bak tingkat atra nyang hana ditakdirkan. Sehingga watèe hana geutakdirkan, ka keuh susah, ka keuh sedih. Susah ureueng gara-gara hana meudeh. Ya. Nyang gara-gara nyan susah geuh. Gara-gara hana muphom peue geutuléh dan gara-gara hana meudeh padé geutuléh. Ya. Memang pakon sampai agak susah tu keu atra nyan tadi. Ya. Keu rezeki tu, gara-gara rezeki nyan hana meuduek, inan susah. Tumu hana susah geuh. Ya. Nah. Lheueh nyan pakon ureueng susah gara-gara hana meuduek. Nyan karena ka geuuroh nyang kon urusan droe. Nyan atra peue kheun, atra dalam wilayah Allah Taala. Ya. Ingin geuuroh dan ingin geuteupeue, ya. Padahai geutanyoe, bèk lom tapeugah atra nyang gaéb, atra-atra nyang kon gaéb, meujan-jan gara-gara tateupeue nyan susah deh. Gara-gara hana teupeue susah, gara-gara tateupeue susah. Na nyang pengetahuan keu geutanyoe menyusahkan. Seandai jih kita tidak punya pengetahuan, hana susah. Geutanyoe gohlom ék tasaba. Geutanyoe mantong harab pujian, mantong yö keucelaan gob. Nyang meuseu hana tateupeue ureuëng jicela geutanyoe dum, ka hana masalah teupeue deh. Hana tateupeue na ureuëng hamé eu deh. Dudoe na teu ureuëng peugah bak geutanyoe. Nyoe gampông nyoe 99 persen ureuëng cocok. Tok sidroe sagai. Ya, nggak? Tau pulan. Ka han deungon idéh nyoe. Ya, berarti hana teupeue na ureuëng nyang beungéh keu geutanyoe. Hana susah. Watée ka tateupeue, ka susah. Jadi meujan-jan gét hana tateupeue. Ya. Nyoe meuseu ureuëng hana tateupeue padub nyang tuléh. Meuseu tateupeue nyang ka meutuléh geutanyoe dari uroe keu uroe, nyan ka habéh susah lah. Tateupeue geutanyoe nyoe i gata raseuki teuh dari uroe keu uroe. Ya. Mita siuroe keu siuroe. Nyan tuléh. Ka meuninggai teuh gara tateupeue nyan, jantungan. Ya. Nah. Jadi na hikmah. Pertama ilée ubena rezeki dengan segala pembahagian rezeki, nyan nyang na keu geutanyoe tetap atra nyang meutuléh. Na rezeki nyan di antara macam-macam rezeki, rezeki madmun. Nyan rezeki nyang tanpa usaha. Rezeki untuk peutheun nyawa. Nyan tanpa usaha. Rezeki-rezeki nyang laén na melalui proses. Usaha takheun, walau untuk beda-beda. Nyan rezeki nyang tausaha nyan, nyang na nyang meutuléh cit. Meuseu tanyoe meutuléh meurumpok padé, 24 nyoe 10 unca. Biasa 10 aré tamu, ka 10 unca. Tamu treuk 40 aré. Tapike-pike nyoe si aré siunca, 40 aré, 40 unca. Nyan na cara keu 10 unca. Ipajoh lé kayong lah atau peue, keunong hama, ipajoh lé tikoh segala macam. Nyang até tajumlah 40 aré tamu nyan, peuet padé 10 unca. Pakon nyan, nyan nyang meutuléh. Rezeki nyan muktasab, muktasab. Atra nyang deungon usaha. Malée nyan, watée rezeki geutanyoe meutuléh bak usaha, nyan geutanyoe juga meutuléh untuk berusaha. Ya, benar. Gimana? Usaha peue keuh meutuléh lam usaha. Rezeki meuseu ka meutuléh. Dimdeh bék lé na lé istilah kata-kata usaha. Ya. Sabab atra nyang geutuléh nyan na nyang usaha. Ya. Na nyang tanpa usaha. Nyang hana usaha sipeue sagai, asoe pruet. Untuk secara adat, untuk seulamat nyawöng lam tuboh. Ya. Nyan sagai nyang hana usaha. Hana payah usaha. Situjoh di rumoh, ban tujoh na asoe pruet. Ya. Maséng-maséng nyan na jatah droe. Geutanyoe untuk jak jok lé gob, jak jok lé si pulan. Teukarab phèe-phèe teuh. Di peurumoh geutanyoe jak jok lé si pulan. Di aneuk geutanyoe nyang leumui that jak jok lé ureueng laén lom. Dan rezeki asoe pruet nyan hana meucéh siuroe lhèe goe. Beuna lontong lom kan. Ha, kan? Nah, pu, nyan asoe pruet kan. Nyang peuet bunoe untuk menghasilkan kuat tubuh atau secara adat untuk selamat nyawöng lam tubuh, han larat. Ya, geutuléh lam kitab, manusia nyoe 3 uroe 3 malam hana makan, hana minum, nyan gohlom larat. Berarti meunyoe taneuk tes, nyan insya Allah uroe keupeuet ka na ureueng puang. Ya, 3 uroe 3 malam hana makan, hana minum. Uroe keupeuet, nyan ka na ureueng puang makanan. Meunyoe tagancéng igoe, ikôt. Ya. Geupeugah lam kitab Sirajut Thalibin kan? Madmun nyan dan tanggong lé Allah. Hana pat usaha dah hana teutupai. Cuba? Usaha jih hana teuntèe. Nah, na nyang dijanjikan rezeki karena takwa. Nyan, bukon rezeki mau'ud keuh. Enteuk na rezeki mau'ud, na rezeki nyang mau'ud nyang dijanjikan. Artinya na rezeki nyang dibagikan. Na rezeki madmun nyang ditanggungkan. Nyoe rezeki maksum nyoe, nyoe total jih nyan mandum. Nyoe dah rezeki nyang geubagi keu geutanyoe lé Allah Taala seulama udeb nyan padub. Ya. Enteuk na jalur jih dijanjikan. Nyang kadang-kadang dengan sebab takwa. Hana takheun usaha keutakwaan nyan. Keutakwaan nyan kon usaha untuk menghasilkan rezeki. Meuseumeubeuet mantong hana usaha. Tanyoe taseumeubeuet siuroe simalam peuet teumpat. Seulama ban 7 uroe. Seminggu. Eh? Sipat-pat 500. Kan 2 juta siuroe simalam. 7 uroe. Kan 14 juta lam seminggu. Betul ya kan? Ya, nyan lagèe nyan berjalan tapi, ya, laén hana harta sapeue teuh. Nyang na seumeubeuet-seumeubeuet lagèe meunan. Blang teuh hana, kidée teuh hana, sawét teuh tan, usaha teuh hana. Jeuet cok jakeuet, jeuet. Hah? Ha. Kecuali enteuk nyang 14 juta seminggu nyang ka geutamong-tamong, ka geutamong-tamong, ka jai nyang ka kaya kheueh. Tapi nyang maksud peue kheun, nyan seumeubeuet nyan nyang menghasilkan seudeukah gobnyan siuroe simalam nyan ka leubeh daripada keucukupan gobnyan. Na geukheun ureueng kaya ngon usaha, hana. Tapi meunyoe ureueng peureulèe péng gobnyan siuroe 100, geumeukat atau na usaha menghasilkan péng siuroe 100, kan ka ureueng kaya kan? Ya. Jadi, meunyoe taklim nyan, ha, dub taklim hana geukheun usaha, apalagi takwa. Usaha, jeuet tu upah. Hah? Oh, ka meunan. Ileumèe beuet, seumeubeuet jeuet cok upah kan? Jeuet. Ya. Kon ban-bandum buet jeuet cok upah nyan geukheun usaha. Lam usaha yang menafikan kemiskinan atau menafikan fakir, nyan hana roh. Ha, seumeubeuet, upah baca Quran. Hana geukheun nyan usaha. Cok upah jeuet. Teungku seumeubeuet nyan harap seudeukah. Tapi seudeukah taharap, jadi lakée upah pih jeuet sih. Mana lakée upah, taharap seudeukah mantong kan jeuet. Ya? Ya, kita lakée upah bisa. Nah, hana lakée upah, wi upah. Kita lakée upah seumeubeuet, wi. Meuseu ongkoh ceumacah siuroe 100 ribée. Ongkoh seumeubeuet 100 ribée sih. 100 ribée sih ongkoh seumeubeuet. Pane cocok saban seumeubeuet ngon ceumacah? Ceumacah. Eh? Ceumacah untuk peulah jago. Seumeubeuet, ureuëng beuet iéleumé teubiet untuk sukses jih akhirat. Cocok nyan tiga seumeubeuet 100 ribée. Bangai ureuëng bukan untuk seunang that upah seumeubeuet. Tiga seumeubeuet 70 ribée jok seudeukah. Kok bangai ureuëng. Nah, ya. Pane na cocok. Nah. Ureuëng geuseumeubeuet privat. Nyang meuteun haba diundang bak rumoh, geupurunoe nyan ikrakkan ié 800 ribée sibuleuen, pane cocok. Tapeuturi aneuëk geuh keu Allah, tapeuturi Allah. Ha, aneuëk geuh nyan tapeuturi Allah, aneuëk geuh nyan tapeusah ibadat, aneuëk geuh nyan tapeuturi geuh nyan. Pane cocok. Ubit that modal lagée that laba. Ya? Ya. Ya, meunan. Kiban? Ya. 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 Itamong lam usaha. Idéh. Nyan jak bunoe ka jak cahé. Jak-jak. Ya, kan? Jak-jak. Dudoe meurumpok ngon, iyue cah bak kayée dia. Nyan berarti jak-jak meunan meujak u calok nyang meunan contoh bunoe. Nyan neuparoh lé Allah Taala untuk meurumpok breueh dua aré jih. Ha, ha. Neugiring keunan. Nah. Lagée teupeugah rukon takdir nyan meuikat-ikat, meuikat-ikat. Hana glah-glah jih. Ya. Ya. Padahai meutuléh di 20. Ya. Ya. Jadi, meunyoe putôh nyan teuntang rezeki, ureuëng hana rusak. Walaupun dalam berusaha. Sabab susah nyan jih kon badan. Susahnya até. Ya. Meunyoe ureuëng atra nyan putôh, prinsip nyan keu, nyan até nyan hana susah. Walaupun tuboh nyan hék. Na nyang ureuëng hana hék tuboh, tapi até geuh susah. Harta geuh le, tuboh hana hék, tapi até geuh nyan susah keu harta. Pakon susah? Karena atra nyoe hana putôh. Ya. Maka itu peureulée nyoe atra nyoe beujeuet keu darah teuh, beumeungalir lam tuboh teuh teuntang rezeki nyan. Kiban? Nyoe meunurot geutanyoe. Meunurot ureuëng. Meunyoe ureuëng ka makam tajrid, ureuëng na dua macam jih, na tajrid, na makam tajrid, na makam iktisab. Ureuëng nyang makam tajrid, nyan geuh hana cocok lé geujak usaha. Ureuëng ka neupeuduek Allah bak makam tajrid. Peue makam tajrid nyan? Tanpa usaha geuh menghasilkan kebutuhan geuh. Geutreun geujak peugah usaha, nyan geukheun inhitatun an maqamil aliyah, turun daripada makam yang tinggi. Allah Taala ka geupeuék geuh nyan pada makam hana payah usaha. Geujak peugah usaha lom, geutreun. Lalu nyan nyang keudua makam iktisab. Geutanyoe neupeuduek Allah Taala pada makam iktisab. Karena geutanyoe awam, maka berusaha. Geutanyoe bak makam usaha nyan, dudoe tapeutajrid-tajrid droe teuh. Takalon na teungku jih pat hana usaha, geuh nyang geuseumeubeuet, meuratéb-téb, nyang duha keudroe. Beungoh lam musala, seupôt lam musala, tapi péng leubeh. Geutanyoe han ék lé tapeula jagong. Tapeugah droe teuh geuh nyan, tameuratéb-ratéb. Nyan syahwatun khafiyah. Nyan meuratéb geutanyoe, ibadat geutanyoe, ya, mangat bék payah mita rezeki, nyan syahwat. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe nyang neupeuduek lé Allah Taala pada makam usaha, usaha. Atra nyoe pat teuh tapeuduek, lam usaha. Nyoe keuyakinan nyoe geukheun nyoe kon peue kheun tawakal. Thiqah até teuh. Ipeucaya lé até teuh deungon peue nyang ka janji lé Allah. Meusti nyoe lagée neupeugah lé Nabi nyoe. Yakin lé até teuh. Nah. Yakin nyan pat tapeuduek, karena geutanyoe ureuëng awam, peuduek yakin nyan dalam usaha. Kiban yakin na lam usaha, tawakal lam usaha. Geutanyoe tausaha tapula padé. Hana yakin geutanyoe rezeki nyan bak padé nyan. Hana yakin teuh keu hana. Nyang tayakin peue? Rezeki lôn ka lheueh neupeuteuntée lé Allah. Boleh jadi bak padé nyoe, boleh jadi ka. Meunyoe hana bak padé nyoe, na pat laén. Ya. Nyan kheun tawakal dalam usaha. Ureuëng nyang awam, usaha. Ureuëng nyang arif, nyan ka bak makam tajrid. Ya. Nyang neuyue lét, nyang neulét lé Saidina Umar, nyan gak peutajrid-tajrid droe, keunan sejarah Saidina Umar. Nyan bèk rata sigoe taba tali nyan geuh nyan. Saidina Umar geulét ureuëng meuratéb. Nyang ureuëng nyan tagai geulét. Ureuëng meuratéb nyan tagai geulét. Ureuëng meuratéb laén hana geulét. Keunan nyang ka meuratéb ngon bèk payah mita péng. Bèk payah usaha. Karena nyan keuh, ya, neupeugah rezeki nyang hana rhot langét. Beudôh ya usaha. Jadi hanjeuet, ya, tapeutajrid-tajrid droe teuh. Ureuëng nyang ka bak makam tajrid, arti jih tanpa usaha, bèk geujak peugöt usaha. Ureuëng nyang bak makam usaha, bèk geujak peutajrid-tajrid droe. Nyan Allah Taala nyang tempatkan masing-masing. Jadi, tanyoe geng kana nyoe, nyang pat keberadaan tanyoe ureuëng nyoe, peue kebetulan. Gitu. Geuyue na, meunyoe peue kheun ureuëng, ya, ulama-ulama tasawuf, termasuk Imam Al-Ghazali, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin," kan? Peutamong dan peuteubiet nyan urusan Allah. Peutamong geutanyoe dalam saboh-saboh posisi, neuteubiet dari saboh posisi pada posisi laén, nyan urusan Allah. Bèk tatamong keudroe teuh, meunyoe geutanyoe i luwa. Alheuh nyan meunyoe geutanyoe ka i dalam, bèk tateubiet keudroe teuh. Teubiet, tapreh neuteubiet lé Allah, tamong, tapreh neupeutamong lé Allah. Tugaih geutanyoe peue? Peubuet peue nyang neuyue lé Allah. Nya, meunan. Jadi, na ureuëng cit nyang wajéb useuha. Kiban? Keu ureuëng awam. Nyoe ureuëng makam tajrid. Inhitatun an maqamil aliyah. Nyoe surah almarhum Allahummaghfir lahu Abu Tanjung. Inhitatun an maqamil aliyah nyan. Peugah surah nyan, nyan ka tapeuasai-asai droe di deh. Ya. Tanyoe kan peuduek lé Allah Taala pada makam tajrid. Ya, teratur agama teuh tanpa tausaha, teratur kehidupan teuh tanpa usaha. Dudoe tajak treun, tajak peugét usaha gitu. Nyan meunyoe surah almarhum Abu Tanjung nyan ka tapeuasai-asai droe. Ya. Ciri-ciri, ya, tanda-tanda jih teuh, nyang keu nyan até hana tausaha, agama tetap teratur, kehidupan tetap teratur. Meunyoe ureuëng hana geuusaha, até geuusaha teratur agama geuh. Até hana geuusaha, agama geuh hana teratur, kehidupan pun hana teratur. Nyan tanda keu nyan pada makam iktisab, maka dia usaha. Ban hana geuusaha, ka karu ngon manök nyan. Ya. Atau até hana geuusaha, muri kureueng keubaikan geuh. Até na geuusaha, na keubaikan, meutamah keubaikan. Watée hana geuusaha, kureueng keubaikan. Nyan tanda geuh hana gét, hana geuusaha. Kiban? Tanyoe mantong iktisab. Ya. Sabab tanda tajrid jih tipu kan. Hana geuusaha, ya. Ya. Raseuki na, agama teratur, kehidupan teratur. Ya. Termasuk teratur kehidupan, han paké ngon aneuk miet, han paké ngon aneuk miet, ya. Ya. Teratur peue keu kewajiban-kewajiban. Man geutanyoe inoe dayah. Ya. Nyan lagée aneuk miet geulah sa, geulah dua, ya. Lagée tajrid tu, ya. Ya. Nyoe ureuëng chik mantong sehat, kan? Mantong ék geubi, nyan geutanyoe lagée tajrid. Na peue tapajoh? Geukirém tapi, tiep buleuen ka geukirém tapi, kan? Lagée tajrid, tapi kon tajrid. Kiban? Dari tajrid. Ha. Meunyoe dari iktisab, ya, keu tajrid. Nyan keu nafsu lah. Syahwatun khafiyah. Keinginan yang tersembunyi. Sang, pakon tersembunyi? Sang-sang gobnyan geujak takarub, sang-sang gobnyan geujak peubuet ibadat. Padahai keinginan gobnyan peue? Beutrok raseuki. Nyan geukheun syahwat. Alheuh nyan meunyoe ureuëng dari makam tajrid geutreun keupada iktisab, nyan berarti geutreun daripada makam nyang tinggi. Salah. Meunyoe bak ureuëng arif nyan salah. Ka. Wala yanfakkul insanu anil hirsi illa bihusni siyaqatihi bitadbirillahi ta'ala fi taqdiri arzakil ibad. Dan tidak lepaslah manusia jauh daripada kerakusan, illa kecuali dengan bagus kepercayaannya insan dengan pengaturan Allah Ta'ala pada takdir rezeki hamba, pada mentakdirkan, mengkadarkan rezeki hamba. Nyan loba nyan han glah ngon geutanyoe manusia. Rakus han glah ngon geutanyoe manusia. Keucuali beujroh keupeurcayaan geutanyoe teuhadab peungaturan Allah. Teupeugah geutanyoe susah that na péng, na meubayang teuh Allah Taala hana geuteupeue teuh na péng. Hah? Susah that droe hana péng. Sini dah. Hana geuteupeue Allah droe hana péng. Nyang meunyoe na meunan keureue that salah. Ya? Ya. Tanyoe hana péng, tanyoe peudeh, tanyoe susah. Neuteupeue lé Allah Taala susah lé. Tapi susah nyan mantong ék teuteue. Neuteupeue lé Allah nyan susah nyan. Tanyoe susah. Neuteupeue lé Allah. Dan neuteupeue lé Allah, dum nan susah, geutanyoe mantong ék teuteue. Jelas? Jeuet. Peugah wakée, ya? Peugah kenyataan. Hana péng tineuk ureueng. Jeuet lé ngon, hana meutuléh ureueng. Ya? Nyan fakta. Pertanyaan, apakah nafkah yang wajib suami berikan kepada istri hanya memberi makanan dan pakaian dan setelan setahun? Jawaban jih ya. Nafkah yang wajib kepada seorang istri, apakah hanya memberi makanan dan pakaian setahun sekali? Jawaban jih, ya. Ureueng inong beutroe. Sithon dua goe pakaian. Sithon dua goe, 6 buleuen sigoe. Ya. Makanan beutroe. Beutroe nyan peue? Troe nyan lawan padade. Kon beuceueng. Ha, hana geupeugah ureueng inong beuceueng, hana beutroe. Mana troe peue? Hana deuh. Nah. Lheueh nyan suami miskin. Tipe miskin, tipe sederhana, tipe kaya. Kewajiban nafkah meunurot tipe. Dia moto di meunurot tipe, meunurot nyoe itu. Ha, nyoe nafkah meunurot tipe di. Ha, meunyoe suami miskin, jangan minta nafkah tipe sederhana menengah. Ya. Nyan nyang wajéb. Teumpat lagèe nyan meusti. Teumpat beuna pai éh. Walau atra sewa, walau hibah gob. Hana meusti teumpat wajéb beuna rumoh, hana wajéb beuna rumoh, kah beuna pakai. Di ujeuen beuna pangsong tu. Ya. Nyan gaya jih. Peue keuh geusewa atau na pemberian gob. Ya. Kaji ka glah wajéb. Hana meusti beurumoh droe, beupeugöt rumoh. Maknanya meusti peugöt rumoh. Na meusti beungon bata. Teukeudi ngon bata na beumeuplaster, hana, hana. Tempat tinggal yang layak. Putra layak ateueh ujeuen hana bulut, ateueh uroe hana tutong. Geuéh inan nyaman. Pane nyaman taéh bak rumoh nyang meunan-meunan. Aci peuriksa siat, soe göt deungon ureueng kaya ngon ureueng gasien. Mandum göt deungon ureueng gasien. Nyang rumoh meunan-meunan. Nyoe poh 10 tajak, nyoe meunyoe teudong sampai rumoh. Tu kan? Ya, ureueng gak-gak rumoh nanti nak lah. Nyoe ureueng gak-gak rumoh, ke rumoh na balai meu ngak kijeueng balai deh poh 1 malam. Eh? Ya. Jadi, paksa-paksa droe perasaan. Ka. Wa anna dzalika yahsulu la mahalata ma'al ijmal fit talab. Dan bahwa sungguh demikian itu, hasil ia tidak boleh tidak beserta memperelok pada mencari harta. Ya. Jadi, rakus han teupeuleueh melainkan dengan bagus siqah, percaya até geutanyoe terhadap pengaturan Allah. Nyan atra nyan baru hasil kiban cara beugöt bak mita harta. Ya. Bèk lakukan kezaliman pada mencari harta. Nyan baru, ya, teupeuleueh rakus ngon geutanyoe. Baru na siqah. Bal yanbaghi an ya'lama anna rizqallahi lil abdi min haitsu la yahtasib aktsaru. Bahkan, patutlah bahwa mengetahui ianya manusia akan bahwa sungguh rezeki Allah bagi hamba min haitsu la yahtasib itu lebih banyak. Daripada sekira-kira tidak disangka-sangka ia, itu lebih banyak. Beutateupeue lé geutanyoe bahwa raseuki Allah Taala keu geutanyoe hamba leubeh le min haitsu la yahtasib. Leubeh le trok raseuki geutanyoe dari nyang hana teusangka-sangka. Raseuki jalan hana teusangka-sangka. Ya? Leubeh le keunan raseuki ketimbang daripada jalur yang diprediksi. Wa qala Sufyanu, "Ittaqillaha, fama ra'aitu taqiyan muhtajan." Dan berkatalah Sufyan Ats-Tsauri, "Bertakwalah kamu akan Allah. Maka tidak pernah aku lihat akan orang yang bertakwa yang berhajat." Ai la yutrakut taqiyyu faqidan li daruratih. Artinya, tidak ditinggalkan akan orang yang bertakwa, hal keadaannya orang yang bertakwa itu yang tidak ada bagi kebutuhannya orang yang bertakwa. Hah? Oh, ya. Oh, lewat. Qala Allahu Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Dan bermula siman yang bertakwa ia akan Allah, niscaya menjadikan ianya Allah beriman akan jalan keluar, dan niscaya memberi rezeki ianya Allah akan nyaman, min haitsu la yahtasib, daripada sekira-kira tidak disangka-sangka ia nyaman." Nyan nyang penting pu takwa beuwujud, ya. Ya, kapan-kapan wujud takwa, maka pada saat itulah wujud jalan keluar dan rezeki min haitsu la yahtasib. Nyan mau'ud. Rezeki mau'ud. Dah. Mau'ud, rezeki yang dijanjikan, min haitsu la yahtasib. Nyang diajak kan ureueng seudeukah. Ya. Pike geutanyoe that beres. Ya. Seudeukah ma bacut geumeudoa. Gét, kan? Ya. Nyang ka hana tialek deh. Ya. Hana taperkirakan. Di ureueng nyan pih meuseudeukah geutanyoe pih kon teugesa-gesa droe cit. Lagi neuyue cit lé Allah untuk meuseudeukah. Geujeuet meusti tele keu gob bit geutanyoe bèk ta. Bèk tapeudengki-dengki droe teuh. Geutanyoe dit neuyue lé Allah. Ha, dit jok. Meunurot droe teuh. Kiban? Karena na takwa beuna. Ya, maka trok rezeki min haitsu la yahtasib. Maknanya na di ureuëng tu nyang geupeurintah nyang geujok rezeki. Walaupun ureuëng nyan kadang-kadang hana takwa. Geumeuseudeukah bak geutanyoe. Sayang deuh. Tadi ai. Beunyai seumayang hana hom pokok jih. Sayang. Nyang keu gara-gara takwa kan? Kan? Salah jok. Ha. Kan? Silap ijok amplop. Oh, nyang meutuka pih pula. Ha. Ya. Seudeukah meubalek, rhot jok peudeumpé. Nyang pih pula nyan. Ha, jih hana pula. Ya. Ya. Jadi, meuleubeh peudeumpé ngon meubalek. Oke, lé ureuëng gampông nyan meubalek. Ya. Ijok ju seudeukah keunan. Meubalek keu buké tupé. Nyang pih pulang i. Ai ureuëng salah meuseudeukah pih pulang, pih tanya. Hah? Ureuëng biasa geumeuseudeukah keu geutanyoe 10 ribèe. Ternyata uroe nyoe 100 ribèe. Biasa geutanyoe 10. Nyan pih tanya. Pih tanya, padum meuseudeukah nyoe? 100. Oh, ya. Padum meuseudeukah nyoe? 10. Balek 90. Berarti silap baru ujok 100. Nyan meuseu hana tatanyong, nyan hana haleue that. Hana haleue that seudeukah nyan. Kon an taibi nafsih. Ya, kadang-kadang jeuet keu hareuem. Itu tateupeue, nyoe sang silap, bang na keudeh meudeukeung kan? Ya, hana tatanyong. Ya, hareuem tu. Kadang nyan péng-péng campli nyang ka jok keu geutanyoe kan. Untuk bloe campli, untuk bloe rukok, lakoe ka jok. Maka karu sagai trok rumoh tu. Gimana? Bak hi nyang peue meugandeng roh ujok geutanyoe 20. Ya, biasa tanyong na. Nyoe ateueh nama silap-silap nyan kan an taibi nafsih. Ha? Ya, nyoe jatah 10 ribèe sapo. Geutanyoe ka roh 20, 22 ôn. Ya, meulapék tu kan. Péng kali cék bacut tu. Biasa nyang ya. Salah-salah tu hansét keu gob. Fa idzan sadda alaihi babun kana yantadhiru rizqa minhu fala yanbaghi ay yattariba qalbuhu li ajlih. Maka apabila tertutup di atasnya seseorang oleh pintu, yang ada yang seseorang itu menunggu-nunggu ia akan rizki daripada pintu, maka tidak pantas bahwa bergoncanglah hatinya karenanya tertutup. Tanyoe tapreh-preh rezeki rot saboh jalur. Ternyata jalur nyan tertutup. Nyan bék gara-gara nyan goncang até geutanyoe. Até ka tutup pintoe nyan, nyan pasti na pintoe laén nyang ka. Lagée deuba-deuba bunoe. Ban taneuk koh padé kah na lé mu cong bah. Tengok nyang tapreh-preh rezeki bak padé nyan. Baroe mantong. Ya. Ka ta-eu moto kungkoe. Bah ijak moto teungoh ka hana lé mu cong bah. Nyan kon ka hana rezeki rot pintoe nyang teuh harap. Ya, nyan bék idtirab, bék terjadi goncangan lam até. Pasti na palai. Ya, dah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Aballahu ayyarzuqa 'abdahul mu'mina illa min haitsu la yahtasib." enggan oleh Allah akan bahwa memberi rezeki Allah akan hambanya yang mukmin, kecuali yang tidak enggan, min haitsu la yahtasib, daripada sekira-kira tidak disangka-sangka. Jadi Allah Taala leubeh le, leubeh galak neubri rezeki keu hamba nyang mukmin nyan rot jalan min haitsu la yahtasib. Rezeki maut. Dan berkatalah Sofyan, "Ittaqillaha, bertakwalah kamu akan Allah. Fama ra'aitu, maka tidak aku lihat akan orang yang bertakwa yang berhajat. Ai la yutrakut taqiyyu faqidan li daruratih." Artinya, tidak ditinggalkan akan orang yang bertakwa, hal keadaannya orang bertakwa itu yang tidak ada bagi kebutuhannya orang yang bertakwa. Peugah lé Sufyan Suri, "Ittaqillah. Takwa gata keu Allah. Lôn hana pernah nyang ka likot lôn kalon lom na ureuëng nyang bertakwa nyang muhtaj. Berhajat gobnyan kepada ureuëng laén. Gohlom na." Arti jih peue? Allah Ta'ala tidak akan meninggalkan, tidak akan membiarkan orang yang bertakwa itu tidak memiliki kebutuhannya. Fakid li darurah. Atra nyang gobnyan peureulée nyan hana, nyan hana keujadian lom. La yutrakut taqiyyu faqidan li daruratih. Tidak ditinggalkan akan orang bertakwa, hal keadaan orang yang bertakwa itu yang fakir, yang tidak ada bagi darurahnya. Nyang gohlom na keujadian. Nyan ban peugah lé Sufyan Suri. Bal yulqillahu fi qulubil muslimina ay yuwassilu ilaihi rizqahu. Akan tetapi mencampak oleh Allah di dalam hati orang-orang Islam akan bahwa menyampaikan oleh mereka itu orang Islam kepadanya orang yang bertakwa akan rezekinya orang yang bertakwa. Neuilham lé Allah Taala lam até ureuëng Islam. Neuilham lam até ureuëng Islam untuk jak peutrok raseuki keu ureuëng nyang bertakwa. Nyang keujeuet, hana pernah nyang fakir li darurat. Ka roh jak gob. Nah. Ka meuseudeukah. Até muphom jak-jak keudroe, hana rencana meuseudeukah. Di dudoe-dudoe ka harôh meuseudeukah, padahai rencana jak-jak toh. Geubunoe tadi. Ya? Dudoe. Han meurasa keu hana meuseudeukah, entah. Nyata neuilham lé Allah nyan, ilqa, neuilqa lé Allah. Nyan ban. Kaji nyan. Nyan payah meuulang. Trok bilék nyan payah meuulang-ulang. Bék rangoe. Kita jadi orang jangan rangoe. Itu yang kan. Dah taingat-ingat dah. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi.